Koj twb mus tau kaum tawm hnub no lawm os phauj Xiaj. Nim xav tsawg zaj los cas koj niam mus es koj tsis rov qab los lawm os, es luag tej twb nim muab koj duab tso txhij tso txhua es kuv twb tsis tau muab koj tso li os. Es cas nim tos tos koj tau kaum tawm hnub no los koj tsis los lawm ces hnub no yuav muab koj cov duab coj los tso tau saib es ua lub chaw tshua lawm xwb os phauj Xiaj. Daim duab pob zeb ntawm no es phauj Xiaj yeej ua tau cia lawm os. Phauj Xiaj ua lub sij hawm thaum phauj Xiaj mus ua si nyob rau Nyab Laj teb nawb. Phauj Xiaj mus hnub vas thib 21 lub 4 hlis os. Peb twb tsis pom li os. Daim duab no yog ib daim duab pob zeb muab tso rau tom nws lub tsev laus nawb. Es thaum paub hais tias nws tag sim neej lawm es peb los tshawb nws tej khoom es peb mam li pom daim duab no. Daim duab no es lawv twb ua vas thib ua hli rau saum daim duab no tib si os. Ntshe nws yeej yuav ncaim peb mus es nws thiaj li ua txhij ua txhua nws tej duab es nws niam muab mus rau lawv ua zoo coj los cia tib si. Ntshe nws nim xav hais tias tsam hnub twg tsis muaj nws, tsis muaj neeg ua, es nws nim muab npaj txhij npaj txhua tag rau nws es nws nim ua rau peb tsuas tshua nws kawg li os. Daim duab no nim yog ib daim duab pob zeb nawb, es peb tshawb pom es peb nim tu tu siab os. Sim me neej no es txoj kev los ua neeg es ib leeg ua niam ib leeg ua txiv es nim yog ib lub neej tu siab tshaj plaws li os. Nim khwv muaj txhij muaj txhua los nim nyob twb tsis tsim nyog es twb tsis tsim nyog khwv kom muaj txhua tsav txhua yam os. Phauj Xiaj nim yog ib tug neeg siab dawb siab zoo os, nim hlub teb hlub chaw es sawv daws tshua tshua kawg li os. Es nws lub me neej es nim tsis yog ib lub neej me me, es yog ib lub me neej loj loj kawg es tseem zoo tshaj ib lub neej uas muaj ib tug txiv nawb. Phauj Xiaj, nim xav kom yog koj xam phaj tau mus Meskas, koj mus xyoo puav koj yuav rov qab los. Cas nim tsis yog koj mus, nim yog av luaj quas koj mus tsis muaj hnub koj rov qab los lawm os. Hnub Phauj Xiaj tuaj mus xam phaj yuav mus Meskas ces yog vas thib 31 lub 5 hlis os. Yog hnub ntawd nws lam tuaj mus xam phaj tau, es ntshe nws twb tsis mus tos me nyuam es ntshe nws tseem nrog peb nyob. Cas nws niam tuaj mus xam phaj kiag tsis tau, es nws niam rov qab los txog tsev, nws niam hais tias nws yuav mus tos tus me nyuam los tu os. Kuv hais rau nws hais tias tu ib tug me nyuam es nim tsis yooj yim, es nim tu ib tug me nyuam ces yuav ua chaw khuam tes khuam taw, yuav tsis tau mus ncig teb ncig chaw, yuav tsis pom es kev kaj siab lawm. Es Phauj Xiaj nim hais rau kuv tias no Phauj Xiaj yuav mus tos tus me nyuam ntawd los tu es Phauj Xiaj nim tsis xav tawm rooj mus ua si lawm es Phauj Xiaj yuav los nyob twj ywm hauv tsev lawm xwb. Es Phauj Xiaj, cas nim muaj li koj hais os, koj nim mus es zaum no es koj los es koj yuav los nyob twj ywm es puag tes puag taw, koj yuav tsis mus qhov twg lawm tiag os. Nim xav kom yog npau suav es hnub ntawd kuv lam cheem tau koj nyob es kuv muab koj cheem nyob kiag, txhob tso koj mus es ntshe hnub no es koj twb tsis ncaim peb mus ib sim neej tsis rov qab los lawm os. Tu siab kawg li nawb, lwm tiam muaj tiag es rov qab los ua ib tsev neeg dua es rov qab los nyob ua ke sib hlub dua Phauj Xiaj. Thaum nyob es nim tsis luaj twg os, cas thaum koj mus lawm es nim tos tsawg hnub nim tuaj mus dhau ntawm koj lub qhov rooj los ua cas tsis pom koj, es ntshe nim yuav tsis muaj lub chaw nres tsis muaj lub chaw nyob lawm os Phauj Xiaj. Koj nim yog tus mus es koj tsis nco peb os, peb yog cov nyob es peb nco nco koj kawg li nawb. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Nyob rau daim duab es tus phauj es tus me ab no ces yog lub sij hawm uas nws twb mus tos tau tus me ab no lawm nawb. Es nws thaij os, es nws twb tsis tau rov qab los txog vaj txog tsev, nws tseem nyob puag tom Hmoob zos xwb os. Ntsia daim duab no es nim kho kho siab thiab tu tu siab li, es nim tsis pom qab yuav hais zaj twg yuav hais lo twg es lub siab thiaj li zoo es thiaj li tig tau rov qab los zoo li qub os. Phauj Xiaw, nim los ua ib zaug neeg es nim tsis xav hais tias koj nim los nrog peb nyob txog txij no xwb os. Nim xav kom yog npau suav los ua cas nim tsis yog npau suav, es peb cov nyob tom qab es peb nco nco koj kawg li os. Sim neej no es koj nim los ua ib zaug neeg es nim los khwv muaj txhua tsav txhua yam es nim muaj me vaj me tsev zoo es twb nyob tsis tsim nyog, es nim los yug tau ib pab me nyuam os, nim hlub hlub luag li es mus nqa nqa luag li los tu. Zaum no es yus yuav tso yus cov tseg es leej twg ho yuav hlub os. Nim muab xav los nim tu tu siab os, nim xav hais tias hnub ntawd es yog cheem tau es muab koj cheem nyob es txhob tso koj mus Phauj Xiaw.